Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Iqbal di channel Das Family. Di video saya kali ini saya akan membagikan bagaimana cara mengganti visor helm bawaan Honda TRX dengan plat visor helm gess. Di sini saya sudah punya helmnya dan di sini saya sudah mempunyai plat visornya. Tapi sebelum kalian lanjut nonton videonya, buat kalian yang belum subscribe channel Das Family, yuk buruan subscribe. Saya hitung sampai 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, terima kasih buat kalian yang sudah subscribe channel ini. Semoga dengan subscribe-nya kalian semua dapat membantu channel ini berkembang lebih besar ke depannya. Oke, kita lanjutkan bagaimana cara mengganti plat visornya. Oke, langkah pertama adalah mari kita bongkar plat bawaan dari helm Honda TRX ini. Bagaimana caranya? Pertama adalah kita buka, kemudian di sini ada tuas, kita dorong ke atas. Setelah kita dorong, kemudian kita buka sampai lepas. Nah, seperti itu adalah cara bagaimana membuka dari plat helm bawaan Honda TRX ini. Oke, kita lanjut ke bagian yang kedua. Sampai bunyi klik, kita dorong, kemudian kita buka. Nah, sangat mudah, tapi suaranya memang agak ngeri ya guys ya, karena takutnya patah dan tidak bisa digunakan lagi. Oke, plat visornya sudah terlepas. Langkah selanjutnya adalah membongkar, melepas baut dari ranchet bawaan. Ini yang nanti akan kita ganti dengan ranchet untuk visor helm gess. Mari kita lepas. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Oke, yang satu sudah terlepas. Kemudian kita lanjut ke bagian yang satunya. Oke, setelah terlepas ranchet keduanya, langkah kedua yaitu adalah memodifikasi sedikit dari ranchet helm gess ini, yaitu dengan melebarkan lubang baut seperti ini. Jadi nanti agar dapat dipasang sesuai dengan lubang baut dari helm TRX ini. Kalian bisa melubangi ini dengan menggunakan obeng atau dengan menggunakan bur. Kebetulan saya melubangi ini dengan menggunakan bur. Oke, mari kita pasang. Fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises.
some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Oke, setelah kedua ranchet terpasang, kita tinggal memasang yaitu visornya. Di sini saya sudah punya visornya. Mari kita buka. Ya, warnanya adalah rainbow. Mari kita pasang. Bagaimana cara masangnya? Yang pertama adalah kalian harus lepaskan ini ya, pengait ini ke pengait yang di ranchet, harus sesuai. If only I could go back in time, I tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Oke, beginilah hasil penggantian visor bawaan dari helm TRX, diganti menggunakan plat visor iridium dari helm gess. Inilah hasilnya, teman-teman. Bagaimana menurut kalian hasil dari penggantian plat visor ini? Apakah semakin bagus atau semakin jelek? Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Oke, mari kita coba helm ini apakah bagus. Ya. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. Oke, bagaimana pendapat kalian? Kira-kira helm TRX ini dengan dikombinasikan dengan plat visor gess shadow dengan warna rainbow, tuliskan pendapat kalian di kolom komentar. Ya, mungkin itu dulu video kita pada kali ini.
Buat kalian yang belum subscribe channel ini, yuk buruan subscribe, karena subscribe kalian sangat membantu perkembangan channel ini ke depannya. Oke, sampai jumpa, bertemu lagi di video selanjutnya dengan saya dan ini. Dadah. Oke, mungkin itu saja video tutorial mengganti visor helm TRX kali ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life.